Күгәрсен районының матур тәбиғәтле Дауыт Ҡайып ауылында тыуып үҫеп, бөгөнгө көндә Тәүәкән ауылында ғүмер итеүсе һөйөклө тормош иптәшем Каразбаева Альбина Фәнис ҡыҙын матур ғүмер байрамы 35 йәшлек күркәм юбилейе менән ихлас ҡотлайым. Ул 1986 йылдың 28 ноябрендә Дилара Марат ҡыҙы һәм Фәнис Йомағол улы Сәғитовтарҙың татыу ғаиләһендә көтөп алған берҙән-бер бала булып донъяға килә. Күмертау гимназия интернатын яҡшы билдәләргә генә тамамлап, юғары белемде Ырымбур педагогия университетында ала. Хеҙмәт юлын Тәүәкән урта мәктәбендә рус теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып башлай һәм бөгөнгө көндә ошо мәктәптә директор вазифаһын башҡара. Кешеләргә ихтирамлы, иғтибарлы булғаны өсөн, үҙ эшенә яуаплы ҡарағаны өсөн уны коллегалары ихтирам итә. Яҡындарына һәм туғандарына ла ул терәк таяныс, ата-әсәһенә хәстәрлекле ҡыҙ, ҡайны бейеменә ярҙамсыл, алсаҡ килен. Ҡәҙерлем менән уртаҡ тормош юлын 2014 йылда башлап, инде бына 7 йыл бәхетле ғүмер кисерәбеҙ. Ул минең өсөн һөйөклө тормош юлдашы, серҙәшем дә, кәңәшсем дә. Альбина, ҡәҙерлем, тормошомда һин булғанға донъям йәмле, көндәрем аяҙ. Матур юбилейың менән бар йөрәктән тәбрикләп, һиңә иң изге теләктәремде юллайым. Киләсәктә лә сәләмәтлек, йән тыныслығы, сикһеҙ бәхеттәр, эшеңдә уңыштар, яҡшы күтәренке кәйеф юлдаш булһын һиңә. Һәр ваҡыт шулай көслө рухлы һәм кешелекле, йомарт һәм ярҙамсыл булып ҡал. Артабанда яҙмыш елдәренә бирешмәйсә, бергә бәхетле ғүмер кисерергә яҙһын. Иң изге теләктәр менән барлыҡ туғандарың исеменән тормош иптәшең Йәмил тип яҙа һеҙҙең тормош юлдашығыҙ һәм матур шиғыр юлдары ла өҫтәй. Кешелекле бит һин, изге йәнле, ярҙамсыл һин дуҫҡа, туғанға. Һинән ғәзиз кеше бармы икән? Мин бәхетле тик һин булғанға. Һыҙылып атҡан сихри алһыу таңдар килһен һиңә ҡояш, нур булып, сәләмәтлек, бәхет юлдаш булһын, ҡыуаныстар килһен урғылып. Ҡояштыҡы кеүек булһын ғүмерең, күҙҙәреңдә нурҙар һүнмәһен, бөгөнгөләй шат йылмайған йөҙөң ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Йән рәхәте бирһен Хоҙай һиңә, тән сихәте бирһен ғүмергә. Насип итһен оҙаҡ йылдар шулай бергә-бергә ғүмер итергә. Хөрмәтле Альбина Фәнис ҡыҙы, тормош юлдашығыҙҙың изге теләктәре тормошҡа ашыуын теләп, беҙ ҙә һеҙҙе бар йөрәктән йәшлек байрамығыҙ менән тәбрик итәбеҙ һәм бәхетле тормош, яҡты киләсәк теләп ҡалабыҙ. Тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын! Аппак ҡарлар яуа туған көндә, күңелкәйем сиңа талпына. Туған көнөң белән ҡотларға диеп, җаным тәнем сиңа ашкына. Бүләк итәм сиңа матуркаем, алсу таңда аткан чәчәкләр. Ал нур сибеп яшә, кайгы күрмә, миннән сиңа изге теләкләр. Бүләк итәм сиңа матуркаем, алсу таңда аткан чәчәкләр. Ал нур сибеп яшә, кайгы күрмә, миннән сиңа изге теләкләр. Зур бәхетләр Булмасыннар юлда киртәләр. Иңгә иңне терәп тормыш көтсәк, бәхет шатлык нурын сибәрләр. Бүләк итәм сиңа матуркаем, алсу таңда аткан чәчәкләр. Ал нур сибеп яшә, кайгы күрмә, миннән сиңа изге теләкләр. Бүләк итәм сиңа матуркаем, алсу таңда аткан чәчәкләр. Ал нур сибеп яшә, кайгы күрмә, миннән сиңа изге теләкләр. Син булганга тормыш ямьле безнең, син булганга якты көнебез. Зая үтмәс туган һәрбер көннәр, матур булса тормыш юлыбыз. Бүләк итәм сиңа матуркаем, алсу таңда аткан чәчәкләр. Ал нур сибеп яшә, кайгы күрмә, миннән сиңа изге теләкләр. Бүләк итәм сиңа матуркаем, алсу таңда аткан чәчәкләр. Ал нур сибеп яшә, кайгы күрмә, миннән сиңа изге теләкләр. Ал нур сибеп яшә, кайгы күрмә, миннән сиңа изге теләкләр.